Ваткав кӗтӗве пырса каять сурӑхайӑтса мулкач курать те кайтаран. Эй, тытӑр, тытӑр ҫав вара, ӑна ответ тыттармалла, ҫакланчӗ вӑл алла, тесе шӑлсав ҫӗклет. Тилли сипе тилли чӗнет. Мӗн тихӑра, тет тилӗ мулкача. Эс мар-и ҫав кашни каҫах колхоза чупаканни, улмуҫҫине кашлаканни? Кам хывнӑ чунта сукмак, е пӗрлештернӗ ухмах? Сана паллах ӑна суд тумалла, мулкач ӳкетсе хӗрринче, сивлетнинче вӑчӑрринче. Мӗскер эс тусӑм, ман валли сахалӑн, халаллӑн е ӑвӑс хуппине тӗркепе тата питӗ чӑмлан-ҫке эпӗ. Тархасшӑн тусӑм, ан пӗлтер, ыйтать, ан пӗлтер, юрать, тет йӑлкӑшса. Мулкач паллине туйса, эс тусӑм илтӗм, ӑслӑ хӑть курсан та ал макӑрсӑр лес. Ҫав кашкӑра ан тив ӑна, хӑть кунсерен вӑл сӑрӑх йӑтӑр кӗтӳрен, анчах ан тивтӗр хамӑра. Тунмастӑп эп те хӑш чухне ҫуркилеп чӑх фермине. Тытсан сӗвеҫҫӗ хаттере. Аха! Лектертӗм халь сире. Халех упа патне кайса пыратӑп каласа тихе чӑтса пулмасть, тет хай мулкач. Анчах шӑпах ҫав вӑхӑтра курах каять вӑл кашкӑра. Кӑркка пуҫса хыҫса пуҫне тӳрех чӑмать.